passionnés, bonjour et bienvenue dans ce nouvel épisode qui sera consacré à la grenouille de Cuba. Tout d'abord, il faut savoir que la rainette de Cuba est la plus grande grenouille arboricole de l'Amérique du Nord. Les femelles peuvent atteindre jusqu'à 12,5 cm de long, tandis que les mâles ne mesurent que 4 cm de long à l'âge adulte. La couleur de cette rainette varie du blanc au brun beige et au vert selon l'environnement dans lequel elle se trouve. Elle porte souvent des points ou bien des taches, mais ces motifs ne sont pas toujours apparents sur une peau claire ou foncée. La rainette de Cuba se rencontre dans une diversité d'habitats car elle est capable de s'adapter à différents milieux à condition de disposer d'une source d'eau et de températures suffisamment clémentes. Cette faculté d'adaptation appréciable peut néanmoins nuire aux espèces indigènes aux régions dans lesquelles elle est introduite accidentellement. Endémique à Cuba et aux îles environnantes, la rainette de Cuba est désormais présente en Floride, dans le sud de la Géorgie, à Hawaï et au Costa Rica. Alors en Floride et probablement dans les autres régions où elle a été introduite, les amphibiens ont largement fait les frais de cette invasion. La rainette de Cuba se nourrit volontiers d'autres grenouilles et n'hésitant pas à ingérer ses propres congénères de petite taille. Elle émet en outre une substance toxique qui empêche ses prédateurs de la consommer. La destruction des écosystèmes qu'elle envahit constitue donc une préoccupation majeure. Toutes les rainettes de Cuba proposées sur le marché sont capturées dans la nature. Étant donné leur faible coût et leur large disponibilité, elles ne bénéficient pas toujours des soins qu'elles mériteraient. Hébergées dans des petits enclos, elles se blessent souvent en sautant, tout simplement en tentant de s'échapper. Donc avant d'en acheter une, vérifiez bien si elle n'est pas blessée. Renoncez aux spécimens qui dorment sur le sol ou qui présentent un comportement étrange. La rainette de Cuba peut se contenter d'une structure rudimentaire équipée de perchoirs solides et de lieux de repos. Grande et robuste, elle risque de détruire les plantes fragiles ainsi que les accessoires. Ainsi, un terrarium de 60 par 45 par 60 cm est suffisamment grand pour un petit groupe de rainettes de Cuba. Évitez de les héberger dans des enclos plus petits en raison de leur tempérament nerveux et de leur comportement actif. D'ailleurs, un bac en plastique avec des parois et un couvercle percé dessus peut également convenir. Collez également un fond d'aquarium sur 3 côtés, et ce à l'extérieur pour que vos grenouilles se sentent plus en sécurité. Du papier absorbant humide et de la mousse synthétique feront d'excellents substrats. Alors pour un aspect plus naturel, évidemment, vous pouvez choisir de la sphène humidifiée ou des fibres de coco. Il faudra aussi placer quelques morceaux de bois flotté ou de liège, les grenouilles pourront y grimper la nuit. Des plantes artificielles offriront des cachettes et d'autres surfaces à escalader. Vous pouvez les remplacer par des plantes naturelles aux feuilles robustes. Prévoyez également une grande coupelle d'eau pour que les grenouilles puissent s'y tremper. Elles l'utiliseront toutes les nuits et l'eau devra être changée le lendemain matin afin d'éviter l'accumulation des déchets. La rainette de Cuba a besoin de chaleur. La température idéale pour la journée se situe entre 26 et 32 degrés. La nuit, elle peut descendre à 6 degrés. Pour maintenir une hygrométrie élevée, il vous suffit de pulvériser le terrarium plusieurs fois par jour et de réduire, si besoin, l'aération. Alors, à la fois résistante et facile à maintenir en captivité, la rainette de Cuba est tout indiquée par les débutants. Elle est aussi rapide et nerveuse, mais à peu d'exigence. Plusieurs spécimens peuvent être hébergés ensemble à condition qu'ils soient de taille équivalente. C'est bien important. Mais la rainette de Cuba ne doit pas être associée à d'autres espèces en raison de son comportement plutôt prédateur et des sécrétions toxiques qu'elle émet. Le gros appétit de la rainette de Cuba et l'énergie qu'elle déploie pour se nourrir en font une grenouille fascinante à observer. D'ailleurs, elle consomme à peu près tout ce qui passe à sa portée et tout ce qui pourrait également rentrer dans sa bouche, y compris les autres grenouilles ou bien des petits lézards.
Alors évidemment, en captivité, les grillons et les blattes doivent constituer la base de son alimentation. Pour cela, il vous suffit d'en distribuer quelques-uns tous les 2 ou 3 jours. Pour varier le régime alimentaire, vous pouvez aussi offrir de temps à autre des vers à bois, des larves de teigne de ruche, des vers à soie ou même des jeunes souriceaux. Une supplémentation en calcium et en vitamines est indispensable pour répondre aux besoins nutritionnels de cette rainette. Alors la rainette de Cuba n'est pas souvent élevée en captivité, hein, effectivement, il s'agit d'une espèce invasive et ce dans une très grande partie de son aire de répartition et elle se récolte sans compter et sans risque de nuire aux populations sauvages. De plus, étant suffisamment présente là où elle ne devrait pas l'être, il ne paraît pas utile de se lancer dans son élevage. D'ailleurs, dans la nature, la rainette de Cuba se reproduit en grand nombre. Une seule femelle peut produire des milliers d'œufs, et ce en une seule fois, qu'elle répartit à la surface de l'eau. Les têtards étant cannibales se nourrissent également d'algues et de végétaux. Et ils se métamorphosent en moins d'1 mois. Bien, ainsi s'achève cette description. J'espère qu'elle vous aura éclairé sur le sujet de la grenouille de Cuba. Alors pour celles et ceux qui resteraient sur leur faim, sachez que vous pouvez retrouver le contenu de cette vidéo sur mon site internet. Et pour les personnes qui auraient d'autres questions, vous pouvez évidemment me contacter sur les réseaux sociaux. Les liens sont évidemment en description. Sur ce, portez-vous bien et à bientôt. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to